Horas ma di hita saluhutna. Andorang so tapungka parmingguonta, tapasonang jala martangiang na hohom ma hita di ingananta be. Amen. Marende ma hita. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Porbadia, na tumompa langit dohot tano on. Amen. Sai ingot ma ale Jahowa angka denggan ni basam dohot asi ni roham, ai sian na robi do angka i. Asa unang marsuraksurak angka musungku mida ahu. Ale Debatangku, marhaposan tu Ho do ahu, sai unang paila ahu. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, Amanami na di banua ginjang, parasi roha na sumurung. Na mandok mauliate ma hami tu Ho sian nasa rohanami, ala dilehon Ho Anakmu na sasada i tu hamatean humongkop hami, asa unang mago na porsea di Ibana, alai asa hangoluan na saleleng ni lelengna di nasida. Tatap ma hami, ale Amanami, di bagasan Anakmu Jesus Kristus, na gabe habadiaon dohot hatigoran di hami. Sai sesa ma dosanami saluhutna, ala ni pelean na sun denggan na pinelehonna i humongkop hami. Sai paeleng ma pinggolmu tu tangiangnami, jala asi ma roham di hami, marhitehite Anakmu, Tuhan Jesus Kristus, Tuhannami. Amen. Marende ma hita. Tatangihon ma patik ni Debata sian patik palimahon sahat tu patik pasampuluhon. Patik palimahon. Ingkon pasangaponmu do natorasmu, asa martua ho, jala leleng mangolu di tano na nilehon ni Jahowa Debatam di ho. Patik paonomhon. Unang ho mamunu. Patik papituhon. Unang ho mangalangkup. Patik paualuhon. Unang ho manangko. Patik pasiahon. Unang ho olo manghatindanghon hata na so tutu maralohon dongan jolma. Patik pasampuluhon. Ndang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, ndang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposo na baoa, manang naposo na boruboru, manang lombuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Antong, rap mangido gogo ma hita tu Debata laho mangulahon patikna i. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Marende ma hita. Tatopoti ma dosanta na godang i tu adopan ni Debata. Ale Tuhan Debata, pargogo na so hatudosan, parasi roha na sumurung, Ama ni Tuhan Jesus Kristus sipangolu hami. Hami halak pardosa na dangol on ro tu jolo ni habangsa ni habadiaonmi manopoti jala manganggukhon dosanami. Mansai jotjot huarsahi hami Ho marhitehite pingkiran dohot hata dohot pambahenannami na roa i. Ndang huhaholongi hami Ho sian nasa rohanami, dohot nasa ateatenami, dohot nasa tondinami, dohot nasa gogonami. Nang dongannami, ndang doshon dirinami hubahen hami. Dibahen i, tama do rimasanmu jala uhumanmu hami tu hamatean saleleng ni lelengna i. Alai na maporus ma hami nuaeng tu asi ni roham na godang i, mangido sian nasa rohanami hasesaan ni dosanami saluhutna. Sai urupi ma hami paubahon rohanami ala ni Tuhan Jesus Kristus, Anak haholongan ni roham, sipangolu hami, dohot ala ni goarmu na badia i. Ale Tuhan, Sai asi ma roham di hami halak na dangol on. Amen. Bagabaga ni Debata taringot tu hasesaan ni dosanta. Satongkin do hutadingkon ho, alai papungupunguonku ma ho muse marhitehite angka asi ni roha godang. Tagan di parpiar ni murukku, hutabunihon bohingku satongkin maradophon ho. Alai marhitehite denggan basa salelenglelengna asianku ho, ninna Jahowa Sipalua ho. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amen. Marende ma hita. Ndada tarhatahon haholong ni roha ni Tuhanta di pardosa i. Marsak do rohana mida jolma i, na so olo unduk di hatana i. Naeng pangoluonna jolma sasude, naeng pasonangonna nang parjahat pe. Asal ditangihon saluhutna i, hata hangoluan ni donganna i. Tabege ma hata ni Debata, turpuk epistel di minggunta sadari on, sian Psalmen bindu pa-22-hon, mamungka sian ayat 23 sahat ro di ayat 31. Tajaha ma marganti sorin. Sai jamitahononku ma goarmu tu angka hahaanggingku, jala pujionku ma Ho di tongatonga ni huria na marluhut i. Puji ma Jahowa, hamu ale angka na mangkabiari Ibana, sude pinompar ni si Jakkob, pasangaphon Ibana, jala sude pinompar ni Israel manghormat Ibana. Ai ndang lea rohana manang marbiasbias mida pardangolan ni na dangol, jala ndang ditabunihon bohina maradophon Ibana, jala ditangihon do anggukna i tu Ibana. Asa Ho do haroroan ni pujipujianku di tongatonga ni huria na ria i. Gararonku ma angka bagabagangku di jolo ni angka na mangkabiari Ibana. Sai mangan do sogot angka na dangol i jala butongan. Ingkon mamujimuji Jahowa do angka na usouso di Ibana. Sai huminsa do rohana salelenglelengna. Ingoton ni isi ni liat portibi on ma i, gabe mulak nasida tu Jahowa, jala marsomba tu jolom do sogot sude angka marga ni parbegu. Ai Jahowa do nampuna harajaon, jala panggomgom di angka parbegu. Mangan jala marsomba do sogot sude angka na gok na hum di tano on. Marsinggang tu jolona do sogot sude angka na marsingkor ro di na mate gasing. Sai adong do pinompar ni manisia na mangoloi ibana, angka na manaringoti Tuhan i tu pinomparna sogot. I do sahatna. Martua do angka na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Amen. Marende ma hita. Tu Debata do pangkirimonki di laut nang di awang-awang i. Ibana do haposanki, tongtong do diramoti langkangki. Torop pe mara manaopi au, Debatangki do sumarihon au. Pos rohangki, sonang do au, Ibana do na mandongani au. Amporiki nang bunga-bunga i, ro di sude na tinompana i, na metmet nang na balga i, Ibana do na marmuduhon i. Torop pe mara manaopi au, Debatangki do sumarihon au. Pos rohangki, sonang do au, Ibana do na mandongani au. Tahatindangkon ma haporseaonta i songon na hinatindangkon ni donganta sahaporseaon di sandok portibi on. Rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinubuhon ni si Maria, na gabegabean sian Tondi Parbadia, andorang so habubuhan. I do Tuhanta, na tumaon na bernit di panguhuman ni si Latus, na mate tarpajal do Ibana di hau pinorsilang, na tuat tu banua toru dung ditanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo laho hundul tu siamun ni Debata Jahowa Amana i, pargogo na so hatudosan i. Disi ma Ibana paima mulak sogot tu tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatompan ni halak Kristen angka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amen. Tabege ma tingting na masa di hurianta saminggu on. Marende ma hita. Marende ma hita huhut papungu pelean kantong 1A dohot 1B. Las ma rohanta pasahathon. Marjamita dianggap selesai. Marende ma hita huhut papungu pelean 2A dohot 2B. Las ma rohanta pasahathon. Bapak Ibu, terima kasih telah subscribe, like, dan komen channel YouTube ini. Salam sehat, Tuhan Yesus memberkati kita semua.